Sjóræningjarnir og hafmenn djúpsins eftir Birgir Ólafsson. Vatnið var kalt þegar það slettist í andlitið á Goliat. Hann var ekki vanur því að fá svona kalda tusku í andlitið eftir að hafa sagt góðan brandara. Hugsanlega hafði hann farið aðeins yfir strikið þetta skipti sem var alveg skiljanlegt þar sem að randveri vinur hans var vist bara að fá nýja störfóti sinn fyrir nokkrum klukkutímum. Þannig voru þessar lífsleksíur sem hann Goliat þurfti endilega að læra af reynslunni. Í síðustu svaðilför þá höfðu þeir lent í miklum háska þegar að Randver, Goliat og Kafteinn Kolbeinn klikkaði urðu að berjast við hóp af hafmönnum í víga hug. Þessir illu hafmenn voru víst eiginmenn nokkura vel hugsandi hafmeyja sem að sjóræningjavinir okkar höfðu verið að ræða við fyrrum daginn. Þessi tilteknu hafmenn voru ekkert sérstaklega hrifnir af því að sjóræningjar væru að ræða við hafmeyjuna sínar. Það skipti þá engu máli að þessi furðulega snyrtilegu sjóræningjar væru bara venjulegir, lausraðunir bátsmenn. Þið viljið kannski heyra söguna af bardaganum við hafmenn djúpsins. Yfirmaður Goliats, hann Kafteinn Kolli klikkaði, fekk verðugt sjóræningjaverkefni fyrir þá félaga þennan daginn, en það var að finna og ná í hálsmenn sem að svikula drottningar hafmeyjan á puttaskeri hafði tekið ófrjálsri hendi. Puttaskerið mikla stóð út við fallegan fjörðin þeirra. Sagan sagði að drottningin bæri venjulega hálsmennið hálsin. Hið yfirnáttúrulega hálsmenn djúbláa stjarnan. Djúbláa stjarnan var að sögn með rosafenglega og yfirnáttúrulega krafta sem virkuðu þannig að ef einhver konungsborinn maður bæri hana hálsin, þá væri hann svo gott sem ósigrandi bardaga, hvort sem á landi eða á í himni. Kóngurinn í sjóræningjalandi réð hann Kolla klikkaða til að fara í þessa svaðilför, en það var ekki hægt að fara í hana einn. Til að verkefni gengi sem best fyrir sig, þá þurfti Kolli að hafa með sér tvo þaulreynda sjóræningja. Sjóræningjasnekkjan, hún róaði sér ekki sjálf, og það þurfti tvo hressa sjóræningja til að róa árabátnum á meðan Kolli væri að leita hafmeyjunum. Spegilmyndadollan var sjóræningjabáturinn hans Kolla. Hún var vist nokkuð langur árabátur með litlu og nettu segli og fánastöng með aðeins öðruvísi svörtum sjóræningjafána en tíðkaðist í sjóræningjalandi. Sjáu þið nefnilega til, hann Kolli hafði fengið hauskúpufánan sinn úr afsláttakörfunni í sjóræningjabúðinni og var fáninn bara með eitt bein sem var staðsett undir hauskúpu af kind. Það var mjög ólíkt venjulegum fánum sem voru með hauskúpu af mannapa á samt tveimur krosslögðum beinum undir henni, eins og tíðkaðist á sjóræningjaskipum og bátum á þeim tíma. Kolla fannst það bara í hinu fínasta að hafa þennan ódýra fána þar sem hann gat sparað 10 gullpeninga á þeim viðskiptum og keft sér meira af sætum kökum og nammi í staðinn. Sólin skein úti og sleikti út um munnin á sér þegar þeir félagar róuðu af stað í áttina puttaskeri út við fjörðin, þar sem að hafmeyjurnar áttu heima. Sjórinn var sléttur og góður og það sáust góðar torfur af fiski sem mávarnir voru að reyna að veiða án mikils árangurs. Það gekk frekar vel að róa í áttina skerinu. Mikið hafði verið talað skerið mikla, en það var í raun ekkert nema 3 meðalstóri klettar sem stóðu upp úr sjónum. Við fyrstu sín þá lituðu nánast út þessu velunapallur með 2 minni klettum sem stóðu á milli eins sem var augljóslega hæstur af þeim öllum. Þegar að nær dró, þá fóru þeir að sjá að á klettinu voru einhverjar verur, einhverjar fallegar verur. Þær fóru að kalla að þeim til að draga þá nær klettinum. Nær og nær róuðu þeir án þess að átta sig á hættunni sem þeir voru að róa í áttina að. Viti menn, þarna voru hafmeyjur á ferð og þeir voru líklegast komnir og áfangast að. Komiði nær, strákar, við viljum sjá ykkur, kölluðu hafmeyjurnar þegar að spegilmyndadollan hélt áfram að sigla í áttina þeim. Ég held að þetta sé nógu nálagt, sagði Kolli við félaga sína sem voru að reyna að stöðva bátinn áður hann sigldi á skerið. Komiði nær, strákar, héldu hafmeyjurnar áfram að segja. Þær voru að reyna að tæla þá nær skerinu. Það voru einu 10 metrar á milli bátsins og skersins þegar hann Kolli sagði: Góðan daginn, fiskidömur. Ég heiti Kolbeinn Klikkmann og ég komin til að finna hafmeyjudrottninguna. Sjáðu þið til, hún tók ófrjálsri hendi hálsmenni sem að skjólstæðingum minn á. Nú verð ég að fá hálsmennið aftur. Hafmeyjurnar færast allar nær klettabrúninni og hann Kolli virðist hafa náð athygli hjá þeim öllum.
svo að hann bætir við. Með mér í fjör eru tveir félagar mínir. Þeir Goliat Ramsteinsson og Randver. Þeir eru mikil heljarmenni og eru ekki hræddir við að bleita skóna sína fyrir smá gull og gimsteina. Randver og Goliat sína sem fallegu bustuðu hvítu tönnunda sínar og grettu sig framan í hafmeyjunar. Ein af hafmeyjunum, sú eina sem var rauðhærð, færi sig nær klettabrúninni á næst hæsta klettinum og segir Goliat Ramsteinsson, er hann virkilega með ykkur? Kolli stendur þá í fætunar og segir Hann það svo sannarlega, unga dama, og hann ekki búinn að fá neitt rom í dag og frekar pirraður á öllum róðrinum í bátnum. Það væri fyrir ykkur bestu að henda til okkar djúbbláu stjörnunni núna. Við þetta þá hætti rauðhærða hafmeyjan að brosa og augun á henni verða rauð af reiði sem útskýrist á því sem hún segir næst. Hann Goliat Ramsteinsson drap og borðaði tengdarfaðir minn, hann huginn. Maðurinn minn verður ekki kátur með að hann sé að sigla í okkar hafi. Í dag mun Goliat líklegast hitta skaparann sinn. Við þetta þá stekkur rauðhærða hafmeyjan aftur í hafið í mikilli reiði. Hinar hafmeyjunar voru núna orðnar frekar órólegar og hafmeyjudrottningin tekur til máls og segir Ég held að þið hafi silt ykkar síðasta túr. Í dag munið þið ekki snúa aftur til lands. Kolli átta sig á því að hérna sér tækifærið til að nota leynivopni þeirra og segir þá við Goliat Drengur, rífð af þér pjöluna! Eins og hendi væri veifað, þá rífur hann Goliat í augnleppin sem var yfir öðru augun hans. Þar kemur ljós hinn fallegasti gimsteinn sem hefur fundist í heiminum, en það var morgunstjarna tunglsins. Morgunstjarnan var bleik og fullkomlega slípuð til að falla beint í höfuðlag á þeim sem bar hana. Morgunstjarna tunglsins hafði þann yfirnáttúrulega kraft að öll kvendýr féllu í yfirlið þegar þær sá hana vegna fegurðar hennar. Hann Goliat hafði haft þetta góða leynivopn í fjöldamargar svaðilfærir út öll höf. Það vissi Randver og Kolli vel. Randver notaði núna tækifærið og stökk sér til sunds til að ná í hálsfestina hjá drottningunni sem lá núna við hliðin á þremur öðrum yfirliðnum hafmeyjum. Eins og steini væri kastað í vatn, þá stökk allt í einu rauðhærða hafmeyjan aftur upp á yfirborðið. Núna fylgdi henni níu bálreiðir og vígalegir hafmenn. Þeir voru allir með hafspjót úr járni með sér. Spjótið var eins konar gaffall og spjót saman í einu, sem venjulega var notað til að veiða fiska, en í dag átti það að veiða sjóræningja. Hafmennirnir voru frekar ófríðir. Þeir höfðu ekki sporð eins og hafmeyjur. Nei, þessir hafmenn höfðu fætur og hendur. Aftur á móti þá var hausinn á þeim eins og húljótur húðlitaður steinbítur. Tennurnar þeirra voru samt nokkuð snyrtilegur og fínar. Líklegast af því að það var ekki mikill sykur á hafsbotninum þar sem þeir áttu heima og þeir burstuðu tennurnar sínar á kvöldin og á morgnana. Eitthvað var sundið erfitt hjá honum Randver. Þeir Goliat og Kolli tóku eftir því, en það var frekar óvanlegt af honum. Það kom fljótlega skýring á því þegar þeir sáu einn hafmann í viðbót stökkva upp úr sjónum með staurfótinn hans Randvers í sjókaflaspjótinu sínu. Sem betur fer, þá stökk hafmaðurinn ekki í áttina Randver, sem var frekar varnalaus þannig rétt ókominn að klettinum í hafinu. Stökk hafmannsins lenti borð í spegilmyndadöllinni, þar sem hann Goliat greip í fótinn til að reyna að taka hann af hafmanninum. Upphófst mikil og löng störukeppni á milli þeirra tveggja, þar sem hann Goliat hélt fótinn og hafmaðurinn hélt sjókaflaspjóti sitt. Störukeppnin endaði með því að hafmaðurinn sagði Ég Hafsteinn Huginsson. Ég komin hérna til að svæfa þig og þína svefninum langa og hefna fyrir föður minn. Goliat var þá búinn að setja leppin aftur fyrir gimsteinsaugað sitt, þar sem það hafði hvort sem engin áhrif á hann Hafstein. Hvað meinarðu með að hefna fyrir faðir þinn? Var hann fiskur? Segir Goliat. Á meðan að Hafstein var að fara að svara, þá tók Goliat sturfótinn hans Randvers og þrykti honum af öllu afli í áttina Hafstein, sem að alveg að óvörum var ekki undibúin að fá fót í hausinn. Fóturinn lenti á milli augnana á Hafsteini, sem að fjall við það aftur fyrir sig og fóturinn lendi beint í sjónum. Á meðan að bardagi Goliats og Hafsteins var í gangi, þá hafði Randver fundið hafmeyjudrottninguna og náða af henni hálsmenninu fagra og var byrjaður að synda aftur tilbaka.
Hvað var Kolli að gera á meðan þetta var allt saman að gerast? Goliat leit fyrir aftan sig þar sem að Kolli hafi staðið allan tíman. Í kringum Kolla lágu 9 steinrótaðir hafmenn í 2 blautum hafmannarúum. Kolli hafi nefnilega tekið árina sem að Goliat hafi verið með að róa allan daginn og barið þá alla sem einn í hausinn og rótað á alla einn á eftir öðrum. Randver sá þetta líka þegar hann kom aftur í bátinn alveg búinn á því að vera að synda fram og tilbaka á einum fæti. Þannig var það nefnilega að Randver var alveg þrusu sundmaður þegar hann var með staurfótinn sinn með sér, en án hans tók sundið vel á líkamlega. Jó, hefur einhver séð fótinn minn, segir Randver ískaldur og þreyttur. Goliat og Kolli líta á hvern annan og lyfta öxlum og segja, Nei maður, engin auka fótur hér. Randver réttir Kolla dýrgripin sem var djúbbláa stjarnan. Hann grípur hana og lyftir í áttina sólinni. Hún mín, segir hann og hlær djúft og hátt. Á þessum tíma þá eru hafmeyjurnar að vakna úr yfirliðinu og virðast vera með alveg rosalegan hausverk út af fegurð morgunstjörnu tunglsins. Goliat og Randver setjast aftur niður í sætin sín í bátnum og rífa árarnar af Kolla. Þarna var komin tími til að byrja að róa. Í þetta sinn þá róa þeir inn í sólsetrið. Kolli var alveg á því að þarna var í best að henda öllum 9 hafmönnunum útbyrðis, þar sem að það var í algjör óþarfi að taka þá með til byggða. Hvað segir þið, drengir? Hafið þið ekki séð fótinn minn? Ég var nefnilega með vísbendingar fyrir týndum fjársjóði faldar í fætinum. Vísbendingar staðsetningu á hamrinum Mjölni, segir Randver á meðan hann lítur í kringum sig. Kolli og Goliat líta á hvorn annan og segja báðir í takt, Nei maður, sorry með fótinn. Þannig fór nú sagan af sjóræningjónum okkar 3 og hafmönnum djúpsins. Þeir félaga róuðu sjálfur aftur í land, hittu kónginn og létu hann fá hálsmenni sitt með öllum sínum yfirnáttúrulegu kröftum. Kolli fékk fyrir þetta verk veglega greitt, svo að hann gat nú greitt þeim öllum tímakaupi sitt ásamt því að endur greiðu honum Randver 9 fót. Goliat og Randver fóru beint að króna til að fá sér smá rom að drekka, kannski smá nammi. Eitthvað virtist hann Randver samt vera viðkvæmur fyrir bröndurum varðandi 9 fótinn sinn. Sparsemin hans Kolla var ennþá mjög mikil og fóturinn sem hann fekk í staðinn var úr tilboðskörfunni en ekki alveg glænýr eins og Randver átti von á. Ásamt því þá var 9 fóturinn ekki með vísbendingar fjársjóðin og staðsetninguna á hamrinum Mjölni. Þarna var samt eitthvað tálgað. Hvað var það? Hvað stóð á fætinum? Hvað var það? Framhald í næstu sögu.